ka naman eh. Lagi na lang ano eh. Practice lang. Okay, ito, game na ha, game na. Hoy! Halo, tagdan ka na. Testing nga lang. Testing, oh, testing lang pala yun eh. Game, game. Napapagod din ako, no? Hep, hooray! Okay, game. Ito, totoo na to ha. Bente ha. Hep, hep. Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hooray! Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Bakit kasi nito ang bagal? Ito ang bagal ni Mie. Bilisan mo kasi, nag-iisip ka eh. Papa! Dito ka, huwag ka dyan sila, mapigat ka. Magulas yung ano eh. Kaya nagtatanggal ako. Okay, game. Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hep, hep! Oh, dito ka. Dito ka, dalawa kayo. Okay. 1, 2, 3. Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hooray!